Það er svolítið 3-1 tap á móti Breiðablik. Hver bara svona fyrstu viðbrögð? Bara mjög svekkjandi. Alltaf leiðilegt að tapa leikjum og mjög leiðilegt að tapa þeim hérna á Kópavogsvelli. En svona blendnar tilfinningar svolítið. Frammistaðan var góð sérstaklega í fyrri hálfleik. Og fannst þó að við varum 2-0 undir þá var þetta svona skrípa mörk sem við fáum á okkur. Þannig að 2-0 gaf klárlega ranga mynd á hvernig staðan var í hálfleik og síðan reynum við að koma tilbaka í seinni hálfleik sem að gengur bara ekki nógu vel. Reynum daldið að breyta til, taka Nika út og setja Helga inn á með meiri hrað og reynum kannski að ógna meira á bakvið sem að gekk ekki nógu vel en síðan þegar við skorum 2-1 markið þá fannst mér það vera svona momenti það sem varum að koma tilbaka og svekkjandi fá þriðja markið þá í andliti á okkur. Kannski ekki staða sem við erum vandir að vera í svona í sumar að tapa leik, einungis annar leikurinn sem við tapa í sumar. Bara svona, já, voru kannski búin að gleyma hvernig tilfinningin að tapa? Kannski ekki gleyminni, gleymduminningi en vissulega rétt því að segja það hefur búin að ganga mjög vel í sumar hjá okkur og búin að vinna marga leiki. Þannig að það er svona, við erum allan að viljum ekki venjast því að tapa leikinu. Svona kannski undirbúningur fyrir þennan leik, kannski svona frábyrjun að því leiti að þér náttúrulega voru Íslandsmeistarar bara í gær, gerði það eitthvað svona breytti það eitthvað spennustíginu og svona kannski færði eitthvað smá værukjærð í leikmannhópinn? Ég held að gera það ósjálfrátt hjá leikmönnum, eins og við talar spennustíg. Því stærri leiki því harra spennustíg og adrenalín harra og þú ert meira alert. En ég vil samt meina að við tækluðum það vel, við komum vel undirbúnir í hérna leik og eins og bara sást með frammistöðinu okkar í fyrri hálfleik. En þetta var bara ekki okkar dagur, sláin út hjá okkur og það lag allt inn hjá þeim aðna í fyrri hálfleiknum. Þannig að þeir erfitt á Kópavogsvellinum að koma tilbaka eftir 2-0 en við höfum svo sem sannlega trúa því að við getum það en það gekk ekki í dag. Geri hérna áhugaverða breyting í hálfleik þar Ingvar Jónsson kemur út af, er það taktísk breyting eða var hann eitthvað tæpur? Ja, Ingvar er bara veikur, hann var búinn að vera smá slappur fyrir leikinn og leið bara mjög illa þannig að þetta var bara út af því. Svona, þið voru í svipari stöðu og Blikar bara á síðasta ári þar sem að þið þurftu að standa heiðustur fyrir þá, svona, var það svona blundandi í ykkur að svona sú löngun að já, vilja snúa þessu akkurat við og kannski ná þessu á Kópavogsvellinum mitt að fá heiðusvörðin? Já, það er vissulega gaman að standi heiðisverð fyrir okkur. Búin að standa okkur vel í sumar og eigum skili klapp fyrir það. Þannig að það voru flestir allan úr Breiðablik sem að stóða heiðisverð. Svona eftir leik, þá svona eins og hérna, bara eftir að þið þakki fyrir leikinn, þá svona, kemur eitthvað smá pirringur hérna, bara svona hvað er það sem gerist þarna eftir lokaflýtið? Pirringur. Svona eitthvað á milli Arnars og Óskars? Já, ég bara sagði það ekki, þannig ég get ekki svarað fyrir það. Svona þríleikir eftir, verður svona kannski öðru sér challenge núna að móti vera hópinn í að reyna bara að halda áfram? Nei, ég held ekki. Við erum bara, þetta lið er samansafnað að sigurverðum og þeir fara inn í hvert einasta verkefni til þess að vinna leikina. Fara inn í hver einasta æfingu til þess að vinna hana. Og þannig að þetta, eins og ég segi, bara sama safnað af vinnerum eins og við erum búin að sjá í sumar, þannig að ég hef enga áhyggjur að því að við komum ekki gíraðir inn í leikina. Gangi vel. Takk.